Framtíðar, Vinstri grænna og Pírata heildstæða matarstefnu og til máls tekur borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við erum hér að leggja til að það verði stofnaður stýrihópur sem hafi það hlutverk að móta heildstæða matarstefnu fyrir Reykjavík. Við vitum jú að máltíðir stuðla að vellíðan og heilsu og við þurfum að hafa í huga að þegar við framleiðum og framreiðum máltíðir að þær þurfa að vera öruggar og þjónustan þarf að vera góð og framleiðsluaðferðirnar þurfa að vera ásættanlegar. Og okkur finnst að það geti verið gott að hafa eina heildstæða stefnu sem að Reykjavíkurborg hefur sammælst í þessum efnum. Okkur finnst mikilvægt að fólk geti treyst því að þær máltíðir sem að framreiddar eru á starfsstöðum Reykjavíkurborgar eða fólk fær heimsendar frá starfsstöðum okkar séu vel samsettar, hollar og góðar og stuðla að vellíðan fólks og heilbrigði. Við erum að afgreiða hreint ótrúlega mikið magn af máltíðum á dag. Við erum á hverjum degi að afgreiða máltíðir fyrir 6.000 börn í 64 leikskólum sem fá flest hver 75% af næringarþörf sinni yfir daginn í leikskólunum sínum. Það eru 13.000 börn í 36 grunnskólum. 4.100 börn fá millibita í frístundaheimili eða frístundaklúbb. 30 börn fá mat í skammtímavistun á 5 mismunandi stöðum, 700 aldraðir eða öryrkjar fá heimsendan mat, 500 manns borða í 17 félagsmiðstöðum borgarinnar, 80 einstaklingar á 2 hjúkrunarheimilum fá allar sínar máltíðir framleiddar úr eldhúsi á vegum Reykjavíkurborgar sem og 340 Reykvíkingar sem að búa í búsetukjörnum og fá alla sína næringu líka úr eldhúsum á vegum okkar. Og svo eru 60 heimilislausir karlar sem að fá kvöldverði gistiskýli og auk þessi sendur matur frá Vitatorgi í móttöku eldhúsi í þjónustuíbúðakjörnum fyrir tæplega 400 manns og svona mætti lengi telja. Þetta er hreint ótrúlega langur listi þegar maður fer að telja þetta saman. Og við þetta bætist svo fjöldi starfsmanna Reykjavíkurborgar sem að sækir mötuneyti borgarinnar. Þannig að lauslega mætti kannski áætla að þetta séu samtals 25.000 máltíðir í virku hádegi. Það er rosalega mikið. Og þetta er kannski 20% af Reykvíkingum ef við gefum okkur stór hluti af starfsmönnum séu Reykvíkingar sem að borða hádegisverð úr eldhúsi sem að Reykjavíkurborg framleiðir eða allavega á máltíð sem eru ábyrgð Reykjavíkurborgar. Þannig að ábyrgð okkar á heilbrigði og árangri og líðan þessa stóra hóps fólks er mikil og leið höfum við rosalega mikil tækifæri til þess að hafa áhrif á heilbrigði og líðan og tækifæri þessa fólks. Af því að við erum að afgreiða þarna milljónir máltíða á hverju ári. En þegar horft er á máltíð þá er næringin og orkan sem hún inniheldur auðvitað mjög mikilvæg en það er líka rosa margt annað sem hefur áhrif á heilsu og vellíðan sem tengist máltíðum eins og umhverfi, þar sem máltíðan er neytt, félagsskapurinn, það að geta haft áhrif á hvaða mat maður fær, að maturinn sé lystugur, bragðgóður, fjölbreyttur, allt þetta hefur gríðarleg áhrif á heilbrigði og vellíðan líka. Svo eru máltíðir einfaldlega bara stór hluti af deginum hjá stórum hópi fólks og skipta miklu máli og til dæmis bara þannig að fólki gangi vel að læra í skólanum sínum eða gangi vel að vinna í vinnunni sinni eða hvar sem er. Þar fyrir utan þá getur Reykjavíkurborg með vali sínu á matvælum haft gríðarleg áhrif á þróun matvælaframboðs á Íslandi. Ef við kaupum mikið af tilbúnum matvælum þá eykst úrval af þeim. Ef við leggjum áherslu að í okkar eldhúsum sé eldað frá grunni, þá eykst úrval af þeim. Ég kallaði eftir tölum úr bókhaldi Reykjavíkurborgar hvað við hefum keypt matvæli fyrir háa upphæð í fyrra og fékk þær upplýsingar að
aðalsjóður hefði varið 2 milljörðum króna í matvælainnkaup í fyrra. Þannig að það alveg góður hluti á íslensku matvælamarkaði. Við höfum jú sett okkur innkaupastefnu þar sem fram kemur að lögð skuli áhersla á vistvæn innkaup, en það hefur ekkert kannski verið útfært akkúrat varðandi matvæli og ég held að þessi virði að marka stefnu það. Framleiðsla matvæla hefur bein áhrif á losun gróðurhúsalofttegunda, bæði í landbúnaði, flutningi, meðhöndlun og fleira. Og þetta líka hluti af grænum skrefum sem margir starfsstaðir borgarinnar hafa innleitt og minnst mjög mikilvægt við setjumst yfir það hvaða markmið viljum setja okkur varðandi vistspor þeirra máltíða sem við berum ábyrgð á sem borg. Í drögum að nýrri mannréttindastefnu talað kröfur á borgarbúa og starfsstaði borgarinnar að minnka sitt vistspor og þarna getum við komið inn með áherslum á matvælainnkaup og þau geta haft bara mjög mikil áhrif. Í drögum að nýrri mannréttindastefnu það líka tekið fram að Reykjavíkurborg muni leggja áherslu á að þeir aðilar sem hún á viðskipti við virði mannréttindi. Það var líka eftir að útfæra það betur, hvað það þýðir varðandi matvælainnkaup. Og ef til vill verður það gert í einhverjum nýjum innkaupareglum sem hefur verið rætt hér, en við hljótum að gera þá kröfu, og það þá kannski í beinu framhaldi á síðasta umræðefni, að heilsu þeirra sem framleiða matinn sem við erum að kaupa sé ekki ógnað og að lífríki landanna þar sem matvælin sem við erum að kaupa sé ekki heldur ógnað. Og fólk sé ekki einhver stórkostlegri hættu við að framleiða matvæli sem við síðan jafnvel kaupum ódýrt. Við mótum stefnuna þarf einnig að horfa til framleiðslu möguleika borgarinnar við núverandi aðstæður og hvernig Reykjavíkurborg vill sjá máltíðir framleiddar í framtíðinni. Undanfarin ár það hefur fjöldi starfshópa og utanaðkomandi aðila skoðað þessi mál og gert úttektir og mér finnst mikilvægt að stýrihópurinn setjist yfir það efni sem til og taki það saman sem lagt hefur verið til og byggi á því einhverja framtíðarsýn varðandi framleiðsluhætti og framleiðslugetu og það verði hluti af matarstefnunni. Við þurfum að takast á við spurningur eins og hvort við viljum að matur sé framleiddur nálægt fólkinu sem neytir hans eða hvort við viljum stórar einingar og meiri flutninga og hvað hagstæðast og hvað skilar okkur bestum árangri. Hvað var það frummarkmið okkar að stuðla að heilbrigði og vellíðan borgarbúa. Á Norðurlöndum hefur máltíðastefna eins og ég að leggja til hér, eða við í meirihlutanum erum að leggja til hér í dag, gæti verið kosningamál í sveitarstjórnarkosningum. Það hefur verið tekist á hlutfall lífrænna matvæla, heildarinnkaup sveitarfélagsins, framleiðsluaðferðir og þjónustustig og ýmislegt hefur verið sett fram sem kosningaloforð. Og ég sem mikið áhuga á þessum málum hef haft gaman af að sjá líflegar umræður þau og að þetta jú virkilega mikilvægur þáttur í starfsemi sveitarfélags. En ég held að veri farsælara fyrir okkur í Reykjavík ef við getum unnið slíka grunnstefnu innan borgarstjórnar í sátt og innan borgarinnar í sátt. Það rosalega mikilvægt í svona vinnu að hafa þétt samráð við þá sem eru notendur þjónustunnar. Og mér finnst mikilvægt að stýrihópurinn ávarpi mismunandi markhópa og vinni í samráði við þá mismunandi áherslur. Þetta mætti gera með einhvers konar vinnufundum, könnunum, samtölum, ráðstefnum eða einhverju sem að stýrihópurinn mun telja mikilvægt. Af því við þurfum að spyrja okkur alls konar spurninga áður en við ákveðum hvernig við sjáum máltíðaþjónustu og hvernig matarstefnu við viljum sjá í Reykjavík til framtíðar. Við þurfum að spyrja okkur með spurningar hvort við erum að tryggja jafnt aðgengi að heilsusamlegum máltíðum fyrir mismunandi hópa fólks. Viljum við stefna að auknum hlut af lífrænum matvælum eða hvaða markmið myndum við vilja sjá þar? Hefur Reykjavík skoðun á erfðabreyttum mat? Hvernig ætlum við að vinna gegn matarsóun? Hvaða markmið getum við sett okkur þar? Þarf að flytja máltíðir innan borgarinnar með langa vegu eða viljum við sjá máltíðir framleiddar nálægt þeim sem eiga að borða þær? Hvaða val á milli máltíða vill Reykjavíkurborg bjóða? Hvers óskar fólk í þeim efnum?
og hvaða áhrif eiga þeir sem að neyta máltíðan að hafa á máltíðaþjónustuna, í hvernig umhverfi eru máltíðaborðar og hvaða kröfur eru við að gera til umhverfis, hver langan tíma eru að gefa fólki til þess að matast og hversu langan tíma finnst fólk það þurfa. Eru matselar í mötuneyti Reykjavíkur að endurspegla þá staðreynd að 10% íbúa borgarinnar eru að erlendum uppruna? Er það mikilvægt? Og hvernig eru máltíðar framleiddar, hvernig viljum við að það þróist og hvaða þekkingu þarf fólk að hafa sem að framleiðir mat í Reykjavík og erum við að stuðla að því að fleiri sækir sér þá þekkingu og erum við að tryggja að máltíðir sem að Reykjavíkurborg ber fram sig öruggar og hvaða sérfæðum og sérþörfum ætlum við að mæta í framtíðinni. Þetta er allt spurningar sem að mér finnst að við þurfum að ræða og þurfum að ræða þær í mismunandi hópum eftir því hvaða hóp við erum að nálgast. En Reykjavíkurborg er stórt fyrirtæki, ef við ræðum Reykjavíkurborg sem fyrirtæki og innan Reykjavíkurborgar eru mismunandi svið og sem hafa mismunandi hlutverki að gegna og máltíðir hafa svona kannski miklu hlutverki að gegna innan sviðana eðlilega málsins samkvæmt, allt frá því að vera mikilvægur þáttur í starfsemi og kennslu og fræðslu eða lífsnauðsynleg næring eins og hjúkrunarheimilum og búsetugjörnum yfir í að vera bara svona auka þjónusta eins og fyrir okkur starfsmenn. En mér finnst mjög mikilvægt að þessi liti á þennan mikilvæga hluta þjónustu borgarinnar sem hluta af mikilvæga starfi borgarinnar en ekki einhvers konar viðbót þjónustu eða eitthvað sem er svona auka í starfsemi borgar. Þetta er stór þáttur af því hlutverki sem að sveitarfélag hefur og í gegnum máltíðir það getum við líka haft áhrif á svo margt sem er okkur pólitískt mikilvægt. Við getum haft áhrif á lýðheilsu, við getum haft áhrif á jöfnuð, við getum haft áhrif á loftslagsmál, við getum haft áhrif á mengunarmál, við getum haft áhrif á svo margt sem er okkur mikilvægt. Máltíðaframleiðsla á mötuneyti og flutningu við mat eru nefnilega stór hluti af rekstri borgarinnar. Ég nefndi áðan að matvæli eru keypt inn fyrir 200 milljónir en fjárfestingar í húsnæði, í eldhúsum, í matsölum, flutningi, starfsfólki, ef við tækjum það allt saman þá erum við að tala miklu hærri tölur. Og það er fyllilega eðlilegt að svo stór og mikilvægur þáttur í starfsemi borgarinnar fái svona skýra stefnu til framtíðar. Og leiður auðvitað eðlilegt að við í borgarstjórn leggjum áherslu á það að þarna sé leita hagkvæmra leiða og ég held að sé mikilvægt að hafa það í huga líka við gerð þessari stefnu. Með því að vinna svona sameiginlega matarstefnu getum við verið með sameiginlegt markmið fyrir alla borgina og getum bæði aukið gæði máltíðina og gert þær fjárhagslega hagkvæmari en líka gætt jafnræðis meðal borgarbúa í þessari þjónustu eins og annarri og mér finnst það eðlilegt að við mótum okkur svona sameiginlega stefnu sem borg í þessum málum svo öll svið borgarinnar gangi í takt og sé einhvern veginn með í stefnumótun og framtíðar sín og hafi hana til hliðsjónar í þróun máltíðaframleiðslu í framtíðinni. Ég held að þetta tengist klárlega öllum sviðunum, kannski mismikið. Við gætum auðvitað líka að setja inn hvernig máltíðir við viljum að sé standi til boða í íþróttamannvirkjum, hvernig veitingar viljum við bjóða í boðum, hvernig veitingar eiga að standa til boða í menningarmiðstöðum, ýmislegt fleira. Þannig að ég held að í rauninni þá held ég að sé bara mikilvægt að við hefum standa. Ég vona að þið samþykkið þessa tillögu hér í dag og við getum einhvern veginn sammælst öllum hvernig við viljum sjá matarþjónustu og þróast til framtíðar. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og Skúli Helgason, borgarfulltrúi, er næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja því að þakka fyrir og fagna þessari tillögu að við förum að móta heildstæða stefnu matarþjónustuna í borginni. Ég held að til að hún sé gott og mikilvægt framfaraskref
og boði kannski markvissari vinnu við að skapa traustan grundvöll og traustari fyrir þessa mikilvægu þjónustu í borginni. Eins og frummælandi borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir kom inn á þá dregur hún fram tillagan að matarstefna snýst um sjálfbærni, lýðheilsu, næringamarkmið og hagkvæmni, svo eitthvað sé nefnt. Og eitt af markmið þessa verkefnis einmitt að dregið verði úr sóun, matarsóun eftir fremsta megni. Ég vil taka heilshugar undir það og vekja sérstaka athygli á því að matarsóun er verulegt vandamál, ekki bara á Íslandi heldur út allan heim. Við eigum reyndar ekki mikla rannsóknir á umfangi þess vanda hér á landi, en ef að við nýtum okkur erlend viðmið þá má ætla að 30% þegar það bil af matvælum sem er verið að framleiða í mötunetum og á heimilum hér í borginni lendi í ruslinu. Og þar liggja bara þar gríðarlegir fjármunir, líklega 700 milljónir króna á hverju ári í borgarsamhenginu. Það af svona 300-400 milljónir á stærsta sviðinu, skóla- og frístundasviði, sem að þjónustar leikskólana, grunnskólana og frístundaheimilin í borginni. Það er löngu tímabært að setjast yfir það að móta heildstæða matarstefnu og miklir hagsmunir undir fyrir þá sem að njóta þjónustunar. Þar eiga skýr lýðheilsumarkmið að liggja til grundvallar, en það eru, eins og ég nefni, miklir fjármunir bundnir í þessum þjónustu þætti. Það fara 2 milljarðar á hverju ári í kaup á hráefni, þar af ríflega 1200 milljónir á skóla- og frístundasviði einu, og heildar umfang rekstursins á matvælaþjónustunni hjá því sviði er í kringum 2 milljarðar á ári þegar við tökum vörukaupin og launakostnaðinn, og síðan má bæta þar við húsnæðiskostnaðinn. Það hefur mikil og góð vinna átt sér stað á skóla- og frístundasviði undanfarin misseri þegar að kemur að mötunetisþjónustunni, og áherslan verið mikil á að auka gæðin og skapa samræmt og gott þjónustustig. Skilgreindur hefur verið sérstakur þjónustustaðall sem á að tryggja stöðugt og vandað þjónustustig á jafnræðisgrundvelli, ef svo má segja, á þeim rúmlega 100 starfsstöðum sem að framreiða skólamat í leikskólum og grunnskólum borgarinnar. Þar er meðal annars unnið með leiðbeiningar lýðheilsustöðvar varðandi stærð matarskammta, útfærslu á hráefnum og meðferð þeirra. Maturinn á að vera fjölbreyttur, líta vel út og vera bragðgóður. Útgangspunkturinn eru auðvitað lögin grunnskóla sem að kveða á það að skólabörn eigi að fá máltíðir í grunnskólum í samræmi við opinber manneldismarkmið, og því viljum við að sjálfsögðu stuðla að. Hver er veruleikinn í dag? Við erum með rammasamninga við ríflega 42 birgja og það eru tæplega 100 aðilar sem eru ábyrgir fyrir þeim, en staðreyndin er sú, ef við horfum á þetta gagnrýni, að það eru ýmsir óvissu þættir sem að fylgja rammasamningunum, og staðreyndin er svo að þeir eru ekki að veita borginni lægsta eða hagkvæmasta verð sem að hægt væri að fá. Kerfið er mjög viðkvæmt fyrir starfsmannabreytingum og gæði þjónustunar geta verið ansi mismunandi. Það var unnin skýrsla sem hluti af rýni á öllum fjárhag skóla- og frístundasviðs á síðastliðnu ári, og út úr þeirri vinnu kom tillaga breytt fyrirkomulag á mötuneytisþjónustunni, og núna er verið að vinna með þá tillögu, fara kerfisbundið yfir sviðið, skoða alla möguleika á aukinni hagkvæmni með gæðin þó fremst í huga. Það er forsenda fyrir öllum breytingum samkvæmt tillögu sem var samþykkt í ráðinu, að gæðin verði jafn mikil eða meiri í breyttu kerfi heldur en núna er. Lögð mikil áhersla á samráð og fræðslu til foreldra þar sem áform eru breytingar. Og það var lagt upp með það að gera könnun sem fyrsta skref meðal stjórnenda viðhorf þeirra til breytinga á mötuneytisþjónustunni. Þar með talið til samstarfs á hverjagrunni, til mögulegar útvistunar og svo framvegis, og kom út úr henni að tæplega 40% stjórnenda voru jákvæðir gagnvart breytingum, og vinna sviðsins í kjölfarið hefur síðan beinst að því að virkja þá aðila sem voru jákvæðir fyrir breytingum til samstarfs nánari útfærslu. Og þar er verið að horfa á nokkra þætti. Númer 1, hagkvæmari innkaup, og það er reyndar sá þáttur sem að ég bind mestar vonir við. Með að játa það að ég er mjög undrandi yfir því að borgin hafi ekki undanfarin ekki bara ár heldur áratugi nýtt betur það mikla afl sem að hún hefur sem líklega eitt stærsti
aðilinn á heildsölumarkaðnum. Það gríðarlegt afl sem að borgin hefur ef hún beitir sér í því að knýja fram betri verð frá heildsölum. En staðreyndin svo að við erum hér með hundruði starfsstaða sem eru meira og minna hver sig út í búð á hverjum degi að kaupa inn vörur sem að hægt væri að fá margfalt betra verð ef að við værum að vinna þetta skipulega og á grundvelli útboða. Nokkur skref eru tekin í þá veru með svokölluðum örútboðum á undanförnum misserum og á síðasta skólaári voru slík útboð framkvæmd í nokkrum hverfum og leiddu í ljós að það var hægt að ná ríflega 12% hagræðingu sem að myndi leggja sig á tæplega 150 milljóna króna sparnað fyrir borgina í þessu samhengi inn á skóla- og frístundasviði ef að þessi útboð væri að ná yfir allar hráefnaflokka í öllum hverfum borgarinnar. Hvert viljum við stefna? Ég held að það sé afar mikilvægt að við séum með þann metnað að við viljum bjóða upp á hollan, fjölbreyttan og næringaríkan mat á leikskólum, grunnskólum og frístundaheimilum í borginni sem að tekur með að manneldismarkmiðum lýðheilsustofnunar og uppfyllir auðvitað skilyrði grunnskólalagana. Ég myndi gjarnan vilja sjá að við hefðum meira val fyrir okkar börn og okkar nemendur, það sé meira úrval á matseðlinum, ef svo má segja. Og það er líka mikill ávinningur í því ef við getum stuðlað að aukinni samræmingu á hráefnismatselunum, þó að við séum ekki með puttana út í nákvæmlega framreiðslunni sem slíkri, að þá skiptir það máli ef við getum náð meira samstarfi þvert á borgina það að það sé verið að kaupa inn tiltekið magn og tiltekið hráefni, til dæmis fiskur á tilteknum dögum sem einhver útgangspunktur þó að hann megi að sjálfsögðu matreiða með eftir þeim áherslum sem eru á hverjum einasta stað. Það er hægt að auka verulega hagkvæmni innkaupa með útboðum, ekki bara innan einstakra sviða heldur helst á borgarvísu. Það væri hægt til dæmis að bjóða út allan þurrmat sem er mjög skýr aðgerð. Hún er ekki mjög viðkvæm fyrir geymslu og svo framvegis. Það eru einar 300 milljónir bara á skóla- og frístundasviði á ári sem liggja í kaupum á þurrmat. Fiskur og kjöt tæpar 250 milljónir hvort sig og síðan á auðvitað að fara yfir sviðið allt og skoða aðra vöruflokka sem að starfsstöðvarnir eru að kaupa inn í miklu magni að almennar rekstravörur og tengjast ekki beinlínis mötuneytisþjónustunni. En ég vil bara leggja áherslu á það að ég held að það sé mikill fengur í þessari tillögu að við setjumst niður og mótum heildstæða matarstefnu sem að tryggir gæðin og skilar okkur sömuleiðis þjónustu sem að er rekin með hagkvæmum hætti og ég fagna því mjög að þessi vinna hefjist ef að þessi tillaga nær fram að ganga. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu og þá er Greta Björg Egilsdóttir borgarfulltrúi næst á mælendaskrá. Forseti og kæru borgarfulltrúar, þetta er fín og þörf umræða og þakka ég fyrir hana og það er hérna búið að rekja hina ýmsu þætti sem hafa áhrif á máltíðastefnu og það er augljóst að slík stefna hefur viðamikil áhrif bæði á þjónustu borgarinnar og á fjárhag borgarinnar. En mér langar svolítið að fara yfir þetta frekar svolítið svona út frá okkar sjónarhornum sem við verið í velferðarráði og þá máltíðaþjónustu sem kemur inn á borð þar hjá okkur. En í kjölfar þess að velferðarráð samþykkti að hætta með matarþjónustu helgar í félagsmiðstöðinni Borgum í Grafarvogi frá og með áramótum, þá spunnust upp miklar umræður í samfélaginu matarþjónustu borgarinnar og það voru ekkert allir jafn sáttir við þessa ákvörðun ráðsins eins og við öll þekkjum. Og umræðan í ráðinu snerist það að við værum að jafna þjónustu við íbúa borgarinnar og það kom fram að Borgir væri eina félagsmiðstöðin sem býði upp á slíka matarþjónustu helgar, en eins og við vitum að það væri opið í eldhúsinu á Vitatorgi alla daga vikunar og að þeir sem getu ekki sótt þjónustuna þangað fengju matinn sendan heim helgar. Stuttu síðar kom svo í ljós að félagsmiðstöðin á Aflagranda væri einnig að bjóða upp á matarþjónustu helgar þó það væri eingöngu á laugardögum og var einnig lögð sú tillaga fyrir ráðið að hætta að bjóða upp á þá þjónustu.
Í kjölfar þessara upplýsinga þá óskaði ráðið í heild sinni þann 17. desember síðastliðinn eftir heildar yfirliti við þá mataþjónustu sem að velferðarsvið héldi úti. Það upplýsingum bæði staðsetningu þjónustunar, fjölda notenda, starfsmannahald og kostnaði við hverja einingu, sérstaklega í ljósi þess að farið hefði verið í mikla vinnu við framtíðarskipan mataþjónustu á Reykjavíkurborg á síðasta kjörtímabili og sem meðal annars hefði leitt til breytinga á framleiðslueldhúsi og óskaði ráðið eftir niðurstöðum þessara vinnu. Svo ég heldur nú áfram með söguna í velferðsráði að þá þann 14. janúar síðastliðinn sameinuðust svo fulltrúar minnihlutans, þar að segja ég sjálf og borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins Áslaugu María Friðriksdóttir, að leggja fram eftirfarandi tillögu með leyfi forseta. Lagt til að velferðarráð samþykki að eldri borgurum í Eyrborgum og Aflagranda standi til boða mataþjónusta helgar þar til heildar mat og yfirsýn yfir þjónustuna liggur fyrir og svör við fyrirspurn velferðarráðs frá síðasta fundi hafa borist og unnið verið úr þeim. Tillögunum var frestað og var umræðu mataþjónustu haldið áfram á fundi velferðarráðs 4. febrúar en þá fengum við góða gesta á fund og voru þar meðal annars fulltrúi Öldungaráðs Reykjavíkur og fulltrúi félags eldri borgara. Og á þeim fundi var jafnframt lagt fram þetta yfirliti við mataþjónustuna sem að ráðið hafði óskað eftir. Á þessum fundi lögðu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins reyndar jafnframt fram tillögu þess efnis að mikilvægt væri að skipuleggja mataþjónustu aldraðra til framtíðar og fólk hefði meira val tegund og matar sem það neytti ásamt upplýsingum næringarinnihald. Og tóku við í Framsóknarflokksflokkunum undir með bókun á fundi ráðsins þann 18. febrúar síðastliðinn. Mér finnst því svolítið skína í að þessi tillaga sem liggur hér frammi þó hún sé mjög gild og góð heildaða matarstefnu eigi sér svolítið aðdraganda, allavega eins og kemur okkur fyrir sjónir sem sitjum í velferðarráði og það alveg ljóst að við þurfum að móta framtíðarstefnu sem tekur á fyrirkomulagi máltíðaþjónustu á borginni, bæði hvað varðar hvar á að veita þjónustuna og með hvað fyrirkomulagi hægt að bjóða upp á hagkvæma þjónustu sem jafnframt býður upp á gæði og val á máltíðum til borgarbúa. Markmið stefnunar að stuðla að aukinni lýðheilsu Reykvíkinga, styrkja máltíðaþjónustuna og stuðla að því að borgin á markmiðum sínum hvað varðar öryggi, sjálfbærni, lýðheilsu og hagkvæmni eins og fram kemur í greinargerðinni öll mjög góð og gild markmið og ég fagna því að það hefur komið fram hér hjá frumvarpshöfunda málsins að það verður mjög mikilvægt að hafa samráð við neytendur. Ég vil líka koma inn á að ég tel þessi mikilvægt að þessi einnig hugsa út frá upplifun þjónustuþegans, félagslegum aðstæðum hans og við bjóðum upp á þetta val sem við höfum svo oft rætt um. Við vitum að þessi kynslóð sem að þiggja mataþjónustu á félagsmiðstöðunum í dag sækir og mikið í þennan hefðbundna íslenska mat sem inniheldur oft hátt hlutfall mettaðrar fitu og við vitum öll að eldra fólk missólgið í grænmeti og þess vegna mikilvægt að við skoðum þessa tillögu að bjóða upp á tvenns konar mat. Það þennan hefðbundna íslenska og svo heilsusamlegri mat en á það var bent í úttekt sem framkvæmd var af rannsóknarþjónustunni Sýni árið 2014 að beiðni Braga Guðmundssonar yfir matreiðslumanns mötuneytis velferðarsviðs. Í þeirri skýrslu kemur fram að það sé fagmannlega unnið í eldhúsinu og vel haldið utan til dæmis skráningar, öryggi matvæla og flest allt annað og lögð hafi verið áhersla á að uppfylla ánægju eftirspurn viðskiptavina sem mjög ánægjulegt. Og oft eru kvartanir þessa aldurshóps að stangast á við þær kröfur sem landlæknisembættið gerir til máltíða og því lögð áhersla á að koma einhvers konar fræðslu og hvatningu til þjónustunotenda. Einnig eru lagðar til nokkrar tillögur og úrbótur sem aðallega snúa að skammtastærðum og næringarinnihaldi, eins og til dæmis að auka magn grænmetis, auka magn kolvetna, minnka hlut majónes í sósum smátt og smátt og þetta allt tillögur sem auðvelt að bæta úr með tímanum og jafnvel búið að bæta úr á einhvern hátt. Og það lagt til að skammtastærðar kjöti og fiski verði minnkaðar á næstu 1–2 árum úr 200 grömm í 150. Nú veit ég ekki hvort þetta hefur verið gert. En mér finnst þetta til dæmis eitt af þessum málum sem við þurfum að taka afstöðu til. En þess að oft eru þessi máltíðir nefnilega bara uppistað þess sem að viðkomandi neytir yfir daginn og það eru margir sem að skipta máltíðin hreinlega í tvennt. Og í ljósi þessara vitneskju þá rétt að minnka skammtastærðina til að koma til móts við ráðleggingar landlæknis. Við þurfum að taka þess á því hvernig við ætlum að koma til móts við allar þessar mismunandi þarfir og þetta eitthvað sem við þurfum að skoða. Og
Ég bara tek heils hugar undir það að það verði mótuð heildarstefna þar sem farið verður yfir öll þessi mál og einnig þessi mál sem komu fram í máli borgarfulltrúana sem töluðu hérna undan mér og þess vegna munum við styðja þessi tillögu. Takk. Greta Björg Egilsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá kom það Kjartani Magnússyni, borgarfulltrúi, að taka til máls. Kjartan Magnússon er ekki í salnum. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, tekur næstu til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hér komum við aftur að máli sem hið besta máli í sjálfu sér og verðskuldar fulla athygli borgarstjórnar og atbeina borgarfulltrúa. Og hér í öðru máli, eins og gerist fyrr á fundinum, lagt til að stofnaði verið stýrihópur sem hefur það hlutverk að móta heildstæða matarstefnu fyrir Reykjavík. Nú í tillögunni, það er auðvelt að taka undir þessa tillögu. Það er talað sjálfbærni, næringarmarkmið, lýðheilsu, félagslega þætti, rekstrarfyrirkomulag, framleiðslumöguleikar og hagkvæmni. Maður getur hins vegar ekki annað en bent á það að maður hefur séð þessa tillögu áður, eða minnst kosti svipaðar tillögur. Í rauninni hefur töluverð vinna átt sér stað á vettvangi sviða borgarinnar í þessum matarmálum. Og þar hefur bæði verið unnið að stefnumótun árum saman og ýmsar leiðir ræddar hvaða leiðir séu bestar til eftirfylgni. Og ég vil leyfa mér að segja það að þetta er þó eitt af þessum málum sem hafa fengið gaum, myndi ég segja bæði meirihluta og minnihluta, hefur verið unnið að mestu leyti í sátt milli þessara aðila og menn verið sammála það hvert ber að stefna. Hins vegar höfum við svolítið deilt eftirfylgnina. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum bent á það síðustu árin og okkur finnst eftirfylgni vera mjög ábótavant. Ég man eftir því að töluverð vinna var unnin að þessu leyti á kjörtímabilinu 2006-2010 þegar Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn voru í meirihluta. En ég man ekki betur og þá voru ýmsar tillögur lagðar fram þetta. Þetta var mikið rætt í því ráði sem ég satt á þeim tíma og hét menntaráð. Mikið rætt og yfirleitt bara náðist, sýndist hverjum og stór orð voru stundum látið falla það hvernig væri staðið að matarmálum í mötuneytum borgarinnar. En menn voru þó yfirleitt sammála það sem bæri að stefna að og stefnan bara var nokkurn veginn eins og hér orðið í nýrri tillögu. Þannig ég velti því fyrir mér hvort að við borgarfulltrúar með samþykkt þessari tillögu við séum ennþá að láta borgarkerfið elta skottið á sér. Því að ég veit að það má alveg margt bæta í matarmálum borgarinnar, en mér hefur ekki fundist einhvern veginn vera skortur á góðri stefnumótun þar, heldur eftirfylgni með stefnunni. Ég man eftir að á þessu kjörtímabili þá fór einhver vinna staðvarandi þessi mál. Ég man að þegar nýr meirihluti tók við á árinu 2010 þá var þetta eitt af þeim málum sem rætt var að ætti að vera hægt að leiða áfram í góðu samstarfi allra og ég man að það var að mörgu leyti gert á vettvangi þáverandi menntaráð sem breyttist á því kjörtímabili síðan í skóla- og frístundaráð og margt gott gert. Það voru ráðnir sérstakir starfsmenn á kjörtímabilinu 2010-14 til menntasviðs eða skóla- og frístundasviðs sem átti að fylgja þessum málum eftir vegna þess að ég man að æðstu embættismenn þar þeir töluðu einmitt þetta vandamál. Við værum með stórt kerfi með fjölmarga með 100 starfsstaða og það væri ekki nóg að samþykkja stefnu, það yrði líka að fylgja þessum málum eftir. Og það var alltaf talað það í þessari vinnu að skóla- og frístundasvið væri ekki eilandi í borgarkerfinu. Allar þar umbætur sem við ætluðum að gera á mötunundum þess sviðs
þyrftu með einhverjum hætti að ná líka til annarra mötuneyta borgarinnar sem væru rekin undir öðrum sviðum. Þess vegna voru, ég man eftir fjölmennum fundum þar sem minnir ýmsu embættismenn á ólíku sviðum, innkauparskrifstofu héðan og þaðan, voru kallaðar inn í stefnumótun og síðan til að framfylgja stefnunni. En ég man alveg eftir því að við vorum ekki alveg, okkur fannst það mátti ganga betur. Ég held að það hafi verið sami í hvaða flokki við vorum. Þannig að maður verður svolítið hissa þegar að borgarfulltrúar koma hingað úr meirihlutanum og flytja þessa tillögu sem bara mörgulegt ágætlega orðuð, en flytja tillöguna eins og þetta mál sé að koma hingað inn á vettvang borgarstjórnar í fyrsta sinn. Það bara ekki. Það hefur svo mikið verið rætt um þetta mál. Það hafa ýmsar tillögur verið fluttar. Ég veit ekki hvað mörgum klukkutímum hefur verið varið í málið á ólíkum nefndarfundum hjá borginni og við höfum ekki kvartað yfir í allan síðustu árin við Sjálfstæðismenn að það skorti einhvern veginn stefnu eða sýn í málinu. Við höfum kvartað yfir eftirfylgninni og komið með tillögu til úrbóta þar. Ég man eftir því að á síðasta kjörtímabili þá fannst okkur að það væri of naumt skammtað fjármagnið í hráefniskaup hjá mötuneytum borgarinnar og fundum út í því að það var erfitt að borgin að setja meira fé í það, en þá bentum við á það að sú stefna væri við líða minnst skóla- og frístundasviði, að það fé sem fengist beint frá skólamáltíðum sem foreldrar að kaupa fyrir skólamáltíði barna sinna eigi að fara beint í hráefniskaup. Nú, innkaupastjórar og kokkar borgarinnar bent okkur á það að þeir áttu erfitt með að kaupa gott hráefni vegna þess að þeir hefðu ólítið fjármagn. Foreldrar kvörtuðu yfir þessu við okkur, foreldrar voru búin að reikna út fyrir okkur og þeir bent á það sem leiðmanni foreldrar að það væri hægt að hækka gjaldi fyrir skólamatinn ef að það verið tryggt að öll hækkunin rynni beint í hráefniskaup fyrir börnin en lenti ekki eitthvað staðar milli þilja í borgarkerfinu. Nú, við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins, við buðum það, held ég, 2 eða 3 ár í röð við fjárhagsáætlunarvinnu í skóla- og frístundaráði. Þá buðum við það að við varum tilbúin að standa tillögum með meirihlutanum það að hækka gjald fyrir skólamáltíðir umfram hefðbundna vísitöluhækkanir en gegn þessu skilyrði að öll upphæðin færi í hráefniskaup fyrir blessuð börnin og unglingana en færi ekki í borgarkerfi og það var auðvitað mjög auðvelt að ganga úr skuggum að því er fylgt eftir. Í eitt skipti minnstakosti þá fékk okkar tillaga mjög góðan hljómgrunn innan skóla- og frístundaráðs, með minnir að hafi verið samþykkt eitthvað í þá veru, en var síðan stoppað hér af meirihlutanum hér við lokafrágang fjárhagsáætlunar í borgarráði eða borgarstjórn. Við gerum ekkert mikið vesen út af því, okkur fannst bara við vorum tilbúin að standa að tillögum þessum hætti vegna þess að margir foreldrar í Reykjavík, þeir voru tilbúnir að borga meira en þær 6.000 krónur sem var þá matargjaldið gegn því að maturinn í skólabarnaðina myndi tímalaust batna og hráefnið. Og við gerðum þetta auðvitað á þeirri forsendu að það er því tryggt, eins og mér skilst að sé nú á mestu liti gert og allir hafa viljað til, að það sé tryggt að engum sé vísað út úr röðinni, sem sagt að í þeim tilvikum sem vissulega eru til að fjölskyldur hafa hreinlega ekki efna því að borga gjaldið fyrir skólamáltíðina fyrir börnin sín, þá tryggjum við með ákveðnum hætti eftir ákveðnum leikreglum að það komið aðstoð frá velferðarsviði til að kaupa matinn, þannig að við lendum ekki í þessari, eins og ekkur sagði, Oliver Twist stöðu að þurfa að vísa börnum úr röðinni. Enda skilst mér að það bara gerist ekki lengur. Nú, þetta var eitt atriði þar sem okkur var skort á eftirfylgnina. Nú, annað atriði var þetta að okkur var stórlega skorta á að borgin nýtti sér það afl sem hún hafði gagnvart heildsömu í borginni og það er útboðsaðferðir sem til dæmis Ríkiskaup gátu sýnt okkur fram á að hefðu skilað miklum árangri,
að knýja niður verð á góðu hráefni. Það kannski óþarfi að hafa mörg orð um það hér. Ég man að ég flutti tillögu það á sínum tíma að nýta kosti stórinnkaupa til hins ýtrasta í útboðsmálum borgarinnar. Það hefur verið talað um það í mörg ár, það gengur hægt, en hins vegar verði að ég flutti þetta tillögu á síðasta kjörtímabili og hún fékk engan skilning hjá meirihlutanum þá og þáverandi borgarstjóra eða formanni borgarráðs. En ég vil þó að segja, og ég náttúrulega hef oft talað um þetta, en ég vil þó að segja það Skúla Helgasyni borgarfulltrúa og formanni skóla- og frístundaráðs til hrós að hann hefur eiginlega tekið þetta mál upp og gert það að sínu. Var mjög rauninni ánægilegt að sjá hvernig mér fannst svona stjórnunin í skóla- og frístundaráði að mörgu leyti batna þegar hann tók þar við formennsku og það verður ekki annað sagt um hans vinnuaðferðir og hans verkstjórn en hann hafi verið tilbúinn til að hlusta á það algjörlega fordómalaust og með opnum huga það sem við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfðum fram að færa í fjármálum sviðsins. Og þetta var einn tillaga sem hafði farið í taugarnar á mér því það var svo auðvelt að sýna fram á sóun í því verklagi sem hafði verið viðhaft og það skemmst frá því að segja að eftir að hafa farið yfir málin og þá hefur formaður þessa ráðs gert þetta mál á sínu og stigið ákveðin skref til að koma því áfram eins og hann gerði grein fyrir hér áðan og það er í sjálfsögðu þakkarvert. En þannig að það eru ákveðin skref stigin sem svona auka mann í bjartsýni það að það sé verið að fylgja málum ekkur lítið betur eftir en það er þá aðalega í þessum fjármálum. Það er aðalega í þessum fjármálum eins og þessu að það er verið að bæta vinnubrögðin varðandi innkaupin. En varðandi þessa heildstæðu matarstefnu yfir höfuð þá velti ég fyrir mér hvort að hér sé verið að samþykkja nýja stefnu þrátt fyrir að það séu alls konar stefnumótunarplögg úr fortíðinni til sem er ekkert slæm og þá hefur maður auðvitað pínulitlar áhyggjur af því að umbóta starfinu verði frestað á grundvelli þess að sé stefnumótunarvinna í gangi. Við samþykktum hér tillögu áðan, það var samþykkt tillaga áðan um stefnumótunarvinnu og ég gerði nú þann fyrirvara þá samþykkt að ég sagði að ég gerði það í trausti þess að umbótastarfi yrði ekki frestað á þeirri forsendu að það ætti einhver ný tillaga að liggja fyrir. Ég held að það þá verið talað um 1. desember varðandi heildstæða stefnu í alþingismálum. Nú hér í tillögunni greinargerðinni sé ég ekki nein tímamörk sett og það verið ágætt að spyrja þá flutningsmann tillögunar hvort að það sé hvaða tímamörk sé miðað við og hvort að og hvernig þetta verði eiginlega. Hefur flutningsmaður tillögunar, hefur hann kynnt sér alla þá stefnumótun sem hefur átt sér stað á undanförnum 8 árum á þessu sviði sem hefur bara verið töluverð hjá borginni og hefur held ég alltaf verið samþykkt einróma af meirihluta og minnihluta. Hefur flutningsmaður kynnt sér þá stefnumótun og hvernig vinnulagi hugsað getur það verið að einhverjir noti þessa stefnumótunarvinnu skipun enn eins stýrihópsins. Hvað ætli þetta séu orðnir margir stýrihópar sem við höfum skipað og hver er árangurinn af þeirra starfi? Það væri gaman að fá að vita það. En það verður sagt ágætt að fá að vita hvernig menn sjá þetta fyrir sér hvort að skipun þessa stýrihóps, enn eins stýrihópsins í þessum málum sem á að hefja enn eina stefnumótunina, þannig að borgarkerfið einhvern veginn elti skottið á sér, getur verið að það verði þessi vinna sem verður örugglega tímafrek verði notuð sem svona skálkaskjól til þess að hrinda ekki umbótatillögum í framkvæmd sem þegar er á borðinu og marg ítrykkuð af okkur borgarfulltrúum og foreldrafélögum og skólaráðum og alls konar foreldrum í skólakerfinu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá er hv. borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla fyrst og fremst að hvetja til þess að þessi tillaga verið samþykkt. Ég held að matur sé ekki bara snarþáttur í lífi allra, heldur mikilvægur og mikilvægari. Ég held að eftirspurn og kall eftir meiri fjölbreytni og svona vali þegar kemur að þessu, kröfur næringagildi og auðvitað framsetningu og
að maturinn sé lystugur verði bara aukin krafa þegar eftir því sem árin líða. Við skulum ekki gleyma því að það ekki nema kannski 40 ár síðan allur matur var meira að minna soðinn á Íslandi og hvítlöngurinn kom hérna 1979. Avokado kom svona 15-20 árum seinna. Þróunin í íslensku matamenningu og reykvískri hefur verið ævintýraleg á stuttum tíma og við erum öll hluti af því. Það auðvelt að gleyma því, en það mikilvægt að huga þessum málum þannig að þær stofnanir sem að við stöndum fyrir séu þarna að fylgja straumi tímans og eiga gjarnan að vera framarlega þegar kemur að næringainnihaldi, lýðheilsusjónarmiðum, heilsufarssjónarmiðum. Þó sé raunar býsna stutt síðan við fórum að bjóða upp á heitan mat í skólum. Áður var bara eitthvað nesti eða sjoppan og snúðurinn býsna algengur matur á borðum reykvískra grunnskólabarna. Og þess vegna mikilvægt að huga að þessu, en það alveg satt sem hér sagt, það hefur gríðarlega margt verið vel gert að undanförnu í þessum matamálum. Þeir sem hafa farið yfir skýrslurnar og úttektirnar varðandi framleiðslu eldhúsið á Lindargötu og hafa kynnt sér þá nýsköpun og framþróun sem hefur orðið þar, geta vitnað það. Þar mjög margt vel gert, eins og komum við fram í umræðunni í vetur, en þó stundum með öfugum formerkjum. Þegar kemur á skólunum þá alveg rétt að það var gríðarlega umfangsmikið umbótastarf á síðasta kjörtímabili. Það hins vegar ekki rétt að eftirfylgnin hafi ekki fengið góða dóma, heldur þvert á móti þeir tveir starfsmenn og þar sem þeir innleiddu varðandi samræmda matseðla, aðgerðir gegn matarsóun og svo framvegis, það fékk beinlínis nýsköpunarverðlaun sem dæmi góða og nýsköpun í opinberum rekstri bara fyrir 1,5 ári síðan. En þetta í innleiðingu og ég held við verðum að vera vakandi fyrir því að breiða þessar umbætur út en líka velta upp. Þurfum við að bjóða upp á valkost fyrir þá sem vilja vera grænmetisætur á grunnskólastigi eða sem vilja fá heimsendan mat. Það ýmislegt sem bendir til þess að þurfi síður þegar eldra fólki annars vegar, það kannski vanafastara og vant svona, getum við sagt, hefðbundnum íslenskum heimilismat og það meiri sætt að skemmta sig svolítið yfir viðbrögðunum við tilraunum til þess að auka hýðishrísgrjón og eitthvað sem við teljum kannski hollt og gott. Það mælist ekkert sérstaklega vel fyrir að minnka fitu og auka trefjar. En þó eru þetta umbætur sem þurfa alltaf að vera í skoðun, en ég held að sé fyllsta tilefni til þess að fara yfir þetta heildstætt, því að okkar ábyrgð eru auðvitað líka mikil út frá gæðum, út frá öryggi og svo framvegis. Og ég held að við séum bara að axla ábyrgð á því með því að fara yfir þetta. Með því erum við ekki að gera lítið úr því umbótastarfi sem sannarlega hefur átt sér stað síðustu misseri og ár, heldur þvert á móti að halda áfram að vera leiðandi þessu sviði í opinberri þjónustu á Íslandi. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá Hildur Sverrisdóttir, borgarfulltrúi, næst á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta hinn ágætasta umræða. Ég ætla ekki að endurtaka það sem að kollegi minn borgarfulltrúi Kjartan Magnússon og aðrir hafa sagt með miklum ágætum og þarf að kannski endurtaka hér. Langaði kannski bara að segja eina örstutta sögu varðandi það gæði, varðandi mat og svoleiðis snýst líka um valkosti og að geta valið og geta ráðið sjálfur, sem auðvitað fer oft illa í svona miðstýrkerfi en þó mjög mikilvægt að halda á lofti. Og út frá þeirri pælingu langaði maður að segja ykkur smá sögu sem að á þá leið að fyrir nokkrum mánuðum síðan að þá vorum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins með svona opna viðtalstíma þar sem að
borgarbúar og þeir sem vilja gátu komið og spjalla við okkur það sem að þeim þótti að í borgarkerfinu. Þessi fundir voru klukkutími senn niður í Valhöll og við skiptum á milli okkar að sitja þar. Og einn semst föstudaginn sit ég þar og þá koma til mín 3 unglingsstúlkur sem hefur tekið strætó úr Vesturbænum niður í Valhöll til þess að ræða við mig matarmálin í skólanum sínum og vildu fá aðstoði hvernig var hægt að koma því á framfæri að þær vildu fá grænmetisrétti sem valkost í hádegismatnum í skólanum sínum því að þær voru á móti dýraníð og þær héldu að það færi ekki saman að bjóða allt upp á kjöt og vera að geta tekið svona afstöðu gegn dýraníð. Þannig að ég vildi bara koma því hér með á framfæri undir þessum lið. Takk. Hildur Sverrisdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, næst á mælendaskrá. Forseti, kæru borgarfulltrúar, Reykjavíkurborg hefur enga heildstæða stefnu í matarmálum og það er það sem við erum að leggja til núna. En eins og framkomið bæði í greinargerðinni og ræðunni minni áðan, þá hefur mjög mikið farið fram auðvitað á vettvangi borgarinnar á þessum vettvangi, þess að ræðu máltíðir, matvæli-innkaup, máltíðaþjónustu og ýmislegt og öll sú vinna getur nýst inn í þessa vinnu. En við þurfum líka að spyrja borgarbúa hvernig þjónustu vilja borgarbúar og ég held að það hefur verið ágætt innlegg eins og hjá borgarstjóra áðan að minna okkur á hversu hratt matarmenning breytist og hversu hratt við þurfum líka að breytast í takt með því sem að máltíðaval er að breytast og líka eru innflytjendur að setja sterkari svipa á borgin okkar og við þurfum líka að spyrja okkur því hvernig erum við að þjónusta þann hóp. Er eðlilegt kannski að máltíðirnar okkar endurspegli meira hverjir eru íbúar. Þetta er eitthvað sem minnst að við þurfum að spyrja borgarbúa betur úti. Við getum haft gríðarleg áhrif með því hvernig bæði á heilsu og veljiðan fólks í gegnum máltíðir. Við getum líka haft gríðarleg áhrif á hvaða matur er á boðstólnum, hreinlega hjá heildsölum og öðrum í borginni með því að setja okkur skýrari mörkum hvernig mat við viljum kaupa. Ég hef sjálfur sér ekki alveg skilið það sem utanaðkomandi aðili af hverju Reykjavíkurborg hefur ekki nýtt sér betur útboðsleiðina hingað til eins og ríkið hefur gert. En það eru kannski ákveðin tækifæri í því að það er ekki búið að fastnegla niður alla skilmála og allar kröfulýsingar og slíkt. Það er kannski bara eitthvað sem er ágætt að við þá eftir og getum gert núna. En ég bara þakka fyrir þessu umræðu, mér finnst hún bara mjög fín. Ég held að innlegg borgarfulltrúa Hildar Sverrisdóttur sé einmitt svona típist innlegg frá almennum borgarbúa sem hefur sterka sýn á mat og finnst ekki sé á sig hlustað. Ég held að sé stór hópur til dæmis á ungu fólki sem ekki vill borða dýraafurðir og ég held að við þurfum að hlusta á það. Ég held að sé líka stór hópur af fólki sem vill huga að dýravelferð í matvælainkaupum og ég held að við þurfum líka að hlusta á það. Og ég held að það geti bara orðið mjög fróðleg og skemmtileg vinna að. Ég hveti ykkur bara líka til þess að skoða matarstefnur annarra borga. Flestar borgir setja sér svona matarstefnu og það hefur Reykjavíkurborg ekki gert og ég held að það geti bara verið fengur í því fyrir okkur. Líka inn á öllum sviðunum þegar við stöndum frammi fyrir breytingum eða frammi fyrir einhvers konar vali á annarkvort á breytingum á þjónustu eða breytingum á framleiðslu að það sé einhver svona stefna sem hægt er að grípa til og miða við að við séum þá allavega öll svona stefna í sömu átt. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu, fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Við göngum til atkvæða tillögu þriðja dagskrá, tillögu heildstæða matarstefnu. Þau sem að samþykkja tillöguna gefur merki. Hún er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum.
Já, og hér hafa borgarfulltrúar boðað bókanir. Forseti gerir örstutt matarhlé á fundi.